Nyob zoo kuv ib tsoom nam txiv hab kuv ib tsoom me phooj ywg zoo, ntsug tug hlub tug yau los yog tsoom nkauj muam ntsoog nus txhua leej txhua tug. Hnub no kuv Vaaj Lis muaj lub sij hawm los yog lub caij nyoog zoo, yuav lug muab ib zaj dlaab neeg has txug tub ntsuag yuav tau moog noog huab tais qaum ntuj, saib ua caag tub ntsuag yuav tau dlaim ntawv txom nyem taag npaum lug ua lub neej nyob rau nplaj teb no. Zaj dlaab neeg ntawm no kuv yuav muab thaam ua lug Moob sib coj lug pub rau peb tau noog hab tsim kev lom zem rau hauv YouTube ntawm no. Yog tas kuv has tsi meej hab tsi ntxaws los thov zaam lub txim pub rau kuv thiab mog. Thaum ub muaj ob nam txiv ces txom txom nyem, ces yug tau ib tug tub xwb lauj. Tug tub ntawd muab lub npe hais tas hu ua Tub Xob no. Lub caij nyoog hov yog lub caij nyoog Suav dlaaj ua laag ua luam, ces ob tug txom txom nyem ces ob tug mus ua Suav dlaaj qhev rau ub rau no lauj. Ces ob tug yug tau ob tug tug tub hov muaj lawm peb lub xyoos xwb lauj. Ces ob tug moog moog muaj ib nub ob tug txawm moog tsi txawm lug le lawm lauj. Ces ob tug tau tseg ob tug tug tub xob ntawd ua ntsoj ua ntsuag nyob ntsug luag zej luag zog nyob luag tsi hlub. Tub xob tog tog los tsi pum tub xob nam hab tub xob txiv ob tug lug le lauj. Tub xob tog tog ib nub dlhau nub ib mo dlhau mo los tsi pum ob tug lug le. Tub xob tes kwv tes tig ob tug twg los muaj me tub me nyuam coob coob heev txaus luag tu hab luag hlub lawm lauj. Ces luag tsi kaam coj tub xob moog ntsug luag nyob, tub xob ib leeg nyob rau tub xob lub nyim tsev ntawd os. Tub xob nam nub quaj moog pum luag tej me nyuam noj mov ces moog thov luag tej me nyuam le mov noj, tug sab zoo ces tug kuj pub rua noj, tug sab tsi zoo ces tug kuj tshu lo qus npawv nphoov rua ces nwg quaj quaj lawm taag los nwg tsi tau mov noj ces nwg rov qaab moog thov noj rua dlua lauj. Tub xob thov thov noj thov haus le hov, moog ncig zej ncig zog rau ub rau no khaub khaub hlaab, tsi muaj khaub dluag hnav, tug txawj hlub ces tug muab cev puav khaub dluag khaub khaub hlaab ndluag ndluag, tej me nyuam tej qub tsi qub tsho coj los rau tub xob hnav os. Ces tub xob khaub khaub hlaab os, ces luag tej zej zog saib tsi taug ces luag muab hu nam tub ntsuag tu qaab tu twv no lauj. Tej me nyuam ntsuab zej ntsuab zog naj nub ces naj nub muab nam tub xob ntaus, naj nub tshev tas nam ntsuag tsi muaj nam muaj txiv no taag. Tub xob los yog tub ntsuag thov thov noj le hov, ib nub dlhau nub tsi thov los tshaib tshaib thov luag luag ntaus ntaus ces yuav tau moog thov noj ib nub dlhau nub, thov thov tub xob tub muaj nub nyoog le kaum tawm lub xyoo, 13 14 xyoo ntawd lawm taag. Tub xob tub luj luj ces tub xob mus thov los luag tej tsis pub tub xob noj lawm lauj. Luag tas tub luj luj lawm ces yuav tau mus khwv hab ho tau noj. Thaum ntawd ces tub xob mus thov luag tej qub txag qub txuas qub hlau coj lug huv, coj lug huv zeb huv tej hov ces tub xob mam coj mus luaj teb ntuv ntoo. Tub xob mus luaj teb qhov twg los luag tas yog luag le, luag tsis pub mus ua ti luag qab teb ntug teb li lauj. Tub Xob chim chim hab Tub Xob npau npau tas qhov twg luag le, yog tub ntsoj tub ntsuag luag tsis pub yus ua npuag luag le ces cas Tub Xob ib leeg mus nyob rau tim plawv hav zoov ub, mus luam teb rau tim plawv hav zoov ub. Tub Xob ho le tau muab txum hauv kev mus tim lub hav zoov tam tus quas yeeg. Tub Xob ho mus luam Tub Xob dlaim teb ntawd taag ces luam tau rau nub ces tav lawm lauj. Tub Xob lug nyob txug caij hlawv ces Tub Xob mus hlawv tiv taw rau ces kub kis tom kis teg, kub dlub quas ncab le lawm ntaag. Thaum ntawd ces Tub Xob ho lug thov zem thov zog noob tsag noob txhu, noob nplej noob pob kws noob taub le hov, coj mus cog rau tim Tub Xob dlaim teb lauj. Xyoo ntawd ces Tub Xob dlaim teb zoo zoo heev, muab cog taag rau tuaj ces zoo zoo heev ub. Ces ntsuab quas xab Tub Xob xaav has tas Tub Xob yuav tau mov noj lawm ntaag. Txug caij sau ces nplej sav sav os, Tub Xob muab hlais taag tau ib pawg txij nkaus tuab neeg. Tub Xob muab ntaus ntaus taag Tub Xob tsis muaj chaw tsau. Tub Xob xaav xaav Tub Xob tas mus nyob tim zej tim zog los lug ntxub ntxub ces ca Tub Xob ib sab nyob ntawm Tub Xob dlaim teb ntawd ua lub nyuag txhaab rau ntawd. Tub Xob yuav muab Tub Xob cov nplej cog lug tso rau hauv lub nyuag txhaab ntawd no lauj. Tub Xob ho mus txav xyoob txav ntoo ub, coj lug thom thom los coj lug ua ua tau lub txhaab rau ntawm ib dlaim laag zeb. Lub dlaim laag zeb ntawd luj luj hab lauj, Tub Xob muab coj mus khaum rau saud. Tub Xob coj Tub Xob cov nplej coj lug tso rau hauv los ib nyuag pawg txij nkaus tuv hab ntaag. Tub Xob has tas xyoo no ces ntshe Tub Xob tau nplej ntau ntau, Tub Xob ib leeg ces Tub Xob yuav tau noj seem noj so ntaag. Tub Xob lug nyob noj, Tub Xob noj noj ua caag tsis tau txug xyoo nplej taag ub, Tub Xob rov qab tshab plab dlua. Tub Xob tau rov qab mus thov noj thov haus dlua. Thaum ntawd ces luag zej luag zog haj yam tshev lawm hab ntaag. Tub Xob lug ua teb tau peb lub xyoo los zoo tuab xem le hov. Tub Xob xaav xaav Tub Xob ho lug muab Tub Xob lub txhaab lauj, Tub Xob muab lauj taag Tub Xob cem hlo dlaim xyoob los dlaim tsaav puab, Tub Xob muab pua hauv qaab ua caag pum los tuab tug nam tsaug luj luj nyob huv, tuab tug rog rog khawb los lub qhov taub luj luj luaj nkaus ib nyuag lub chaav tsev miv le rua huv le lawm ntaag. Naj nub muab Tub Xob cov nyuag nplej thau saum u lug noj rua huv lub zeg hov le lawm lauj. Tub Xob ho cem tug nam tsuag ntawd tas, Tsuag tsuag, ua caag es kuv yog tub ntsoj tub ntsuag xwb es koj ho lug noj kuv tej nplej hab, koj tsis paub tas kuv thov noj thov haus rua ub rua nuav luag tshev tshev kuv, ua caag koj tsis mus noj luag le? Luag muaj nam muaj txiv, muaj zoo nam zoo txiv khwv rua luag noj luag tej los nplej ntau ntau ob txhab peb txhab, ua caag koj tsis mus noj luag le, koj ho lug noj kuv le xwb yog tsuag tsuag. Thaum ntawd lub tug nam tsuag teb hlo rua nam Tub Xob has tas, Tub ntsuag, koj ces khwv taag koj tam neej no los koj tsis tau noj tsis tau haus le los mog. Khwv taag koj tam neej no ces koj tsuas lov nplej dluav koj lub qaab txhaab ko xwb os, yuav tsis tau txaus koj noj koj haus le nawb. Thaum ntawd ces nam tub ntsuag hnov nam tsuag tham lug le ntawd hab lauj, ces nam tub ntsuag tas, Ub, ua cas nam tsuag ko ho tham lo lug hab nawb? Thaum nam tsuag ntawd has le ntawd rua Tub Xob taag ces Tub Xob has rua nam tsuag tas, Tsuag tsuag, yog vim dlaab quas tsi es koj has le ko rua kuv? Kuv twb yog neeg ib yaam le luag tej hab, cas koj has le ko rua kuv nawb? Nam tsuag has rua nam Tub Xob has tas, Nam tub ntsuag, zoo li koj ces mus noog nam saub hab mus noog nam huab tais qaum ntuj, huab tais qaum ntuj mas qha koj nws. Kuv kuj tsis paub hab nam huab tais qaum ntuj ho qha koj nws es koj mus noog. Thaum ntawd lauj, nam tub ntsuag los yog tub xob lug pw xaav caag lub nyuag qaum ntuj los lub qaab ntuj no ua caag yuav tsim yug lug ua neej txom nyem taag npaum no, tsis muaj nam twb tsis muaj txiv li lawm los tug nov tsuag ntawd tsim los muab yug cov nplej noj taag los tseem has li hov rua yug hab chim sab dlhau heev lawm. Cas ua li nam tsuag has seb mus noog nam huab tais qaum ntuj seb ua li caag es yuav muaj tej no coj lug ua rau kuv es yuav txom nyem taag npaum li no li lauj. Thaum ntawd ces nam tub ntsuag tau pw ib hmos taag kis kaam ntug ces tub ntsuag tau npaj dlej npaj txhuv npaj mov noj tes hov npaj ntsab os. Tub ntsuag muab txuj hauv kev mus, tub ntsuag mus hla tau caum lub roob yim lub has os, dleb ces yim ua dleb lawm xwb lauj. Tub ntsuag mus mus ua caag tsaus ntuj qhuav tag, xob mas laim pes tsag rau ub rau no. Tuab plag ces nam tsaus ntuj ces nam neeg lug hab lauj. Ua rua nam tub ntsuag ces ntub ntub ho tshee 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 tshee, tub ntsuag moog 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 yuav luag txug ib taag mo cas nam tub ntsuag mus txug ntawm lub nyuag tsev ua tais teb lab pluj pliv tsuag peg, tub ntsuag xav has tas nag lug hab nam no taag npaum li nuav tshaib tshaib plab ces ca mus thov nam chaw pw hab mus thov mov noj pem lub tsev peg seb luag puas pub yug noj, tag kis mam muab txuj hauv kev mus dlua. Thaum nam tub ntsuag mus txug ntua pem nam lub tsev peg, tub ntsuag txug ntawm lub rooj vaag, tub ntsuag hu hu ua cas nam tus tub qhe zuv tsev, zuv rooj vaag ntawd qheb qhov rooj rau nam tub ntsuag. Tub ntsuag has tas, nej puas muaj dlej haus hab muaj mov pub kuv noj no? Tuaj lub nim sij hawm ntawd ua cas tus nam los paav suav muaj muaj nyaj kws lub tus tswv tsev hov tawm plawg hauv tsev tuaj, cas pum nam tub ntsuag txom txom nyem hab nam khaub khaub hlab ntub nag qhua ntsuav. Nam los paav suav has rua nam tub ntsuag tas, me tub, tsaus ntuj rau teb quas ti nti nuav es nag lug quas xuav li no koj yuav mus lawm qhov twg cas ntub nag taag zoo li koj? Thaum nam tub ntsuag hnov nam los paav suav has li ntawd taag, nam tub ntsuag ho teb rua nam los paav suav tas, txiv hlob, twb yog tas kuv yuav tau mus kev dleb kev ncua ntev tuaj txug nuav no tsaus ntuj hab nag lug lug xav tas lug thov mej chaw pw no koj puas kam? Thaum los paav suav tas, kam kawg mas me tub, lug yog li ntawd ces lug tsev os. Thaum tub ntsuag lug txug tsev, tub ntsuag lug nte nte taw, tub ntsuag qhuav lawm lauj. Los paav suav rau mov rua tub ntsuag noj, has tub ntsuag tas, me tub, koj muaj hauj lwm dlaab quas tsi es koj yuav tau mus kev dleb kev ncua ntev ntuj teb taag mo li nuav? Nam tub ntsuag ho teb rua nam los paav suav tas, twb yog kuv lub neej txom txom nyem, kuv tsis muaj nam tsis muaj txiv, kuv ho tau xaav tas cas kuv mus noog nam huab tais qaum ntuj, ua cas huab tais qaum ntuj yuav muab dlaim ntawv nplua lug rua kuv ua neej, kuv yuav txom nyem ua luaj li no, yog tim dlaab quas tsi no. Thaum nam los paav suav hnov tub ntsuag thaam li hov taag nrho, nam los paav suav has tas, me tub na, yog tas koj moog noog nam huab tais qaum ntuj ces koj paab moog noog rua kuv hab mog. Kuv muaj ib tug nam ntxhais es hnub nyoog twb yuav 16 xyoo lawm los kuv tus nam ntxhais tsis txawj thaam lug li mog, es ntshe yog tsis txawj thaam lug li hov ces ntshe yuav tsis tau quas yawg yuav na, es koj paab moog noog rua kuv hab na. Thaum los paav suav has li ntawd tub ntsuag taag ces nam los paav suav moog muab tau ib uam nyaj rua tub ntsuag, es koj nqa cov nyaj no coj moog yuav noj taug kev rua koj na, es koj paab moog noog rua kuv hab na. Tub ntsuag has tas, ua li ntawd mas txiv hlob. Thaum ob tug thaam thaam li hov taag ces tub ntsuag ho tau moog pw ntsuag los paav lawv pw ib hmo rua hov los paav puab lub tsev. Taag kis kaam ntug ces tub ntsuag muab txuj hauv hauv kev mus dua lus. Tub ntsuag mus tau peb hnub peb hmo hla taag peb lub roob yim lub haav, txum kev dleb ces ua dleb moog ces nto ceg hwv taag ceg hwv tuam los yuav tau moog, vim tas yog yug txuj kev uas yug ntshaw hab yug xav tas yug yuav tau moog no ntaag. Tub ntsuag mus mus tav su quas lug tshaav kub kub nqhis tej quas rhuav le lawm lauj. Tub ntsuag ho mus tawm plawg rau ntawm ib lub nyuag roob muaj lub zog nyob rau nram kwj ha. Tawm plawg rau ntawm lub nyuag roob ntawd ua cas muaj lub nyuag tsev hwj sav nyob rau pem hauv ntej peg. Tub ntsuag xaav has tas, ca tub ntsuag mus thov dlej hov taag tub ntsuag mam mus. Thaum tub ntsuag mus txug ntua ntawm lub nyuag tsev hwj sav ntawd caag tub ntsuag saib, ua cas pum ib tug txiv hwj sav laug laug nkag nkws nkoos, ntseg ib tug pas muaj lub peb lub taub hau naab. Tus pas ntawd yog ib tug pas kub hab pas nyaj ntaag. Tub ntsuag ho mus thov dlej haus, tub ntsuag tas, Txiv hwj sav, koj puas muaj dlej pub kuv haus mog? Txiv hwj sav ho saib ua cas no yog tub ntsuag txom txom nyem khob khob hlab tuaj txug ntawd. Txiv hwj sav tas, Muaj kawg mas me tub, yog haus dlej ces lug su ntawm nuav haus dlej taag rua mam mus mog. Thaum tub ntsuag mus haus dlej, txiv hwj sav has rua tub ntsuag tas, Tub ntsuag los yog tug me tub, koj yuav mus lawm qhov twg es tshaav kub kub li nuav, koj nim ntau hwv quas rhuav tuaj txug nuav, koj yuav mus lawm qhov twg na? Thaum nam hwj sav nug tub ntsuag le hov taag ces tub ntsuag has rua nam hwj sav has tas, Txiv hlob hwj sav, tub yog tas kuv lub neej txom txom nyem kawg nkaus li, tsi muaj noj tsi muaj haus hab tsi ua ntsuag nam ntsuag txiv tuab sib ntsuag. Kuv has tas ca kuv mus noog nam huab tais qaum ntuj seb huab tais qaum ntuj yuav has le caag rua kuv no nawb. Thaum nam txiv hwj sav hnov nam tub ntsuag has le hov taag ces nam txiv hwj sav has rua nam tub ntsuag tas, Me tub, yog le koj ces kuv thov koj pab mus noog rua kuv hab mog. Kuv es tub tshwm sim lug ua neeg nplaj teb no tau 500 lub xyoo no es lug pab ib tsoom nam txiv pej xeem thoob plaws lub qaab ntuj no los caag kuv laug taag npaum no los kuv tub tsi txawj tuag le mog hab. Yog tag tes ntshe kuv yuav tau txawj yaa los txawj txais yaa mus rua saum nram qaum ntuj, kuv tsi xav tuag hab nawb. Thaum nam hwj sav has le hov taag rua nam tub ntsuag ces tub ntsuag has tas, Ua le mas txiv hlob hwj sav. Thaum ntawd ces tub ntsuag nrug nam txiv hlob hwj sav tam taag le hov ces nam tub ntsuag muab txuj hauv kev moog lauj. Tub ntsuag mus tau le cuam hnub cuam hmo kev, hla taag cuam lub roob yim lub hav, pob zeb pob tsuas coob tes ntau ces ua ntau moog lauj. Tub ntsuag moog moog ces tub ntsuag mus tawm rau ntawm tus hav dlej lub lub heev ib hmo ntuj tim u lawm lauj. Tub ntsuag mus txug ntawm tus dlej ntawd ces tub ntsuag hla tsi tau tus dlej rau sab tim u le lawm lauj. Tub ntsuag ho chim chim hab npau npau quaj tshev quaj tshev quaj tshev tas, huab tais qaum ntuj sab phem sab tsi zoo es tso tub ntsuag lug ua neej tsi txaus, tseem txav tub ntsuag txuj hauv kev tub ntsuag mus tsi tau hab no ntag. Thaum ntawd ces nam vaub kib nyob hav dlej, vaub kib nov, vaub kib noj tsi qab pw tsi tsaug, vaub kib ho tawm plawg rau tim ntug dlej no, vaub kib has tas, Muab tus nam tshwm seej dlaab quas tsi caag nyuj quaj tshev quaj tshev quaj qw quaj qw rua thaj chaw no, ua rau kuv noj tsi qab pw tsi tsaug zug le os, tus tshwm seej dlaab quas tsi ntev. Thaum ntawd tub ntsuag saib dlhev rau nram ntug dlej cas pum nam vaub kib laug laug kho khaum tawm npliv tawm npliv ntsaag. Nam tub ntsuag has tas, Ua caag nam vaub kib nuav txawj thaam luag hab nawb? Nam vaub kib has rua nam tub ntsuag tas, Me tub, cas koj yuav tuaj mus dlaab quas tsi koj yuav quaj tshev quaj tshev quaj tsawm quaj tsawm li ko nawb? Nam tub ntsuag has rua nam vaub kib has tas, Vaub kib, twb yog kuv txom txom nyem, kuv ua tas kuv yuav moog noog nam huab tais qaum ntuj, saib cas kuv lub neej yuav txom nyem taag npaum li nawb. Thaum nam vaub kib nov le hov ces nam vaub kib has tas, Me tub, koj moog no ces koj pab noog rua kuv hab mog. Kuv es tub tshwm sim lug nyob rua lub qab ntuj no tau ib txhab xyoo los cas kuv tsi txawj txa ua nam zaj yaj moog saum qaum ntuj le mog. Es koj moog ces koj pab noog rua kuv hab nawb, es kuv mam coj koj hlaa tug dlej rua sab ntug dlej tim ua mog. Thaum ntawd ces tub ntsuag mam teb tas, Le hov mas nam vaub kib. Vaub kib ho muab nam ntsuag thauj hla dlej sab tim ub lauj. Ntsuag mus txug sab tug dlej tim ub lawm ces nam vaub kib ho nqeg plhuav rua hav dlej lawm hab. Ces ntsuag moog moog kev tau cuaj hnub cuaj hmo ntxiv hab lauj. Pob zeb pob tsuas mas dlawb vwj vog tsaus ub tsaus no. Ntsuag moog moog cas ntsuag tsi ncu qab tom ntej tom qab, tas ntsuag ncu ces ntsuag tuaj moog txug saum lub hauv tsua dlawb quas paug. Lub hauv tsua hov mas lub sab tshaaj plawg txhua txhua lub le lawm lauj. Tas ntsuag ncu ces ntsuag tuaj mus nyob rua saud, tsi muaj ib txuj kev yuav mus qhov twg le lawm lauj. Ntsuag mus pum le hov tes nam ntsuag chim chim npau npau, mus qhov twg los mus tsi lo le lawm, ntsuag chim chim npau npau. Ntsuag has tas nam ntsuag tu qab tu twv le ntsuag xwb ces kawg rov qaab lug tsev lug thov noj thov haus le qub xwb no ntaag. Thaum nam ntsuag xav tau le hov tes ntsuag tig kag ntsuag lub xub ndlag yuav rov qaab lug no has, ua cas pum ib tw huab dlawb paug saum ntuj ua lug poob plhuav rua tom lub hauv tsua kawg nkaus yuav poob rua hauv qaab tsua ntawd ua cas tawm plaws ib tug nam yawm laug laug ntseg quas hlo tug nom pas nkag quas nkawg tod lug, plaub hau dlawb puas paug, txwv mas dlawb li paug, lug nkag quas nkawg tod lug. Has rua nam ntsuag tas, Me tub, koj tuaj rua thaj chaw no koj muaj lug tseem ceeb dlaab tsi xav noog kuv os mog? Thaum ntawd nam ntsuag tig kag ndlag lug ntsuag tas, Txiv huab tais qaum ntuj los yog huab tais qaum ntuj? Koj puas yog nam huab tais qaum ntuj nawb? Nam huab tais qaum ntuj teb tas, Yog kawg mas nam ntsuag. Los yog tas, Me tub, koj muaj lug dlaab tsi los noog tau os mog. Huab tais qaum ntuj, kuv tuaj ntawm no mas kuv muaj ntau yaam lug heev yuav noog koj ntaag. Huab tais qaum ntuj ho has tas, Noog tau mas me tub, tab sis mas muaj khuam txwv nawb los yog muaj khuam cav kab nawb es yuav tsi pub koj noog tshaaj le peb nqai lug os. Pub koj noog le peb nqai lug rov qaab xwb, yuav tsi pub koj noog tshaaj le peb nqai lug nawb. Thaum ntawd ces nam ntsuag xav xav, Kuv tuaj no kuv twb muaj plaub nqai lug yuav lug noog nam huab tais qaum ntuj no. Huab tais qaum ntuj tas noog peb nqai lug xwb no, kuv yuav le caag ne? Ntsuag xav tuaj ib rua nam ntsuag lub sab has tas, nam txom txom nyem le ntsuag hab tsi muaj nam tsi muaj txiv le ntsuag ces ca ntsuag ib sab rov qaab lug thov noj thov haus le qub nyob moog le chaw xwb no lauj. Es ca noog nam los pav suav tus ntxhais hab vim tas nwg tsi txawj thaam lug es nwg tsi tau quas yog yuav ces ntshe nwg yuav hab yog txom nyem tshaaj yug hab no nawb. Hab noog nam txiv saam le hab txiv saam tub laug laug tub ua lug ua neej tau 500 lub xyoo. Hab noog nam vaub kib le, vaub kib le, vaub kib laug laug, vaub kib twb nyob tau ib txhab xyoo, yuav noog cov no le vim tas cov no mas txom nyem tshaaj yug, lug ua neej nyob laug heev le hab nawb. Thaum nam ntsuag xav tau li no tag ces nam ntsuag ho noog, ntsuag noog tas, Nam huab tais qaum ntuj, nam muaj ib tug ntxhais es nwg hnub nyoog tuaj 16 xyoo lawm los nam nwg tsi txawj thaam lug le. Xav noog rua koj hab yog tes dlaab ua tsi. Yog tas nam nwg tsi txawj thaam lug le ces ntshe nwg tsi tau quas yog yuav no nawb, ces nwg yuav tsi muaj neej ua no nawb. Nam huab tais qaum ntuj ho teb rua nam ntsuag tas, Me tub, tus niam ntxhais ko ces txhob poob sab os mog. Nws tsis tau ntsib tus neeg nws hlub hab nws nyam, nws ntsib tus neeg nws hlub hab nws nyam ces nws ho txawj tham lug nwg lawm os mog. Nam huab tais qaum ntuj qha tag li ntawd ces nam ntsuag ho noog ntxiv tas, muaj ib tug nam hwj seem es laug laug ho nqa quas tsawv tuav quas tsawv ib tug nam paa nyaj paa kub, muaj lub peb lub taub hau neeb es nws tas nws tub tseem sim lug ua neeg nplaj teb, cawm neeg nplaj teb thoob qab ntuj nuav es los nws tsis txawj tuag los yog tsis txawj ya mus rau saum qaum ntuj li no mog. Thaum ntawd nam huab tais qaum ntuj ho tas, tus hwj seem ko ces thaum nws tseem sim lug ua neeg nplaj teb no ces kuv muab ib tug nam paa nyaj paa kub ntawd rau nws mog, kuv muab rau nws coj los cawm rau neeg nplaj teb no. Tus nam paa ntawd mas muaj muaj hwj huaj lawm es nws tsis kam muab nws tus paa hov tso li mog, hab nws tsis kam txu nws lub nam hwj chim li es nws ho tsis txawj ya los yog tsis txawj tuag li mog. Ntsuag ho noog ntxiv txug rua ntawm tus nam vaub kib ntawd has tas, muaj tus nam vaub kib es laug laug nws tub lug tseem sim ua neeg nyob rau nplaj teb tau li ib txhab lub xyoo no lawm es cas nws tsis txawj txa ua nram zaj ya mus rau saum qaum ntuj li no na. Thaum nam huab tais qaum ntuj hnov nam ntsuag has li ntawd taag ces nam huab tais qaum ntuj has rau nam ntsuag tas, me tub, nam tus vaub kib ko ces nws tsis kam txu nws lub khov khaum ko pov tseg li los mog. Nws lub khov khaum es muaj li 24 txaj kub nyob huv es nws kho khuv xim es nws tsis kam muab nam hle pov tseg li, nws ho li nyob los quas nkawg li ntawd mog. Thaum nam ntsuag hnov huab tais qaum ntuj has li hov tag nrho, nam ntsuag tsis saib nam huab tais qaum ntuj ces nam huab tais qaum ntuj pluj plag lawm lauj. Ntsuag tig hlo mus saib ua caag pas nam huab tais qaum ntuj lawm. Ntsuag xav xav, ntsuag ho ua ib sab rov qaab lug tsev. Thaum ntsuag taug taug kev os, muab txum hauv kev rov qaab lug txug rua tom ntug dlej, nam vaub kib paub has tas nam ntsuag lug ntawm lub nub. Vaub kib ho tawm plawg haav dlej lug nug nam ntsuag tas, me tub, koj mus nug nam huab tais qaum ntuj lug txug koj, nam huab tais qaum ntuj has li caag rua koj xwb os mog. Nam ntsuag has rua nam vaub kib tas, vaub kib, koj mus thauj kuv rua sab ntug dlej tim ub es kuv mam qha koj mog. Thaum tias muab nam ntsuag thauj kag rua sab ntug dlej tim ub lawm lauj, mus txug ntua rua sab ntug dlej sab tim ub no ces nam ntsuag qha rua nam vaub kib has tas, vaub kib, nam huab tais qaum ntuj has tas koj tsis kam muab koj lub yeej khov khaum koj txu pov tseg li, koj ho tsis txawj txa ua nram zaj ya mus rua saum qaum ntuj li no mog. Thaum vaub kib hnov li hov ces vaub kib xav xav, vaub kib ho muab vaub kib lub yeej khov khaum txu ua dag muab cev kag rua nam ntsuag, has rua nam ntsuag tas, me tub os, kuv lub khov khaum no muaj 24 txaj kub nyob huv, es koj coj mus txhawb koj lub neej os mog. Thaum vaub kib muab rua nam ntsuag taag ces vaub kib cia li txa kag ua nram zaj ntsuab, ya quas plawg rua saum qaum ntuj ntsuab ub, pluj plag rua saum nram ntuj ntsuab ub ces tshuav nam ntsuag ib leeg hab xwb lauj. Ces nam ntsuag muab txuj hauv kev rov qaab lug dlua, ntsuag nqa vaub kib lub khov khaum ntsuag ntsuag lug lawm hab lauj, lug lug muab txum hauv kev taug qub qaab rov qaab lug dlua lauj. Thaum nam ntsuag lug txug ntua rua ntawm lub nyuag tsev hwj seem ntawd, nam hwj seem tuaj ncig quas nkawd ntawm qab vag tsib taug hov tog nam tub ntsuag hab lauj. Tub ntsuag lug txug ntua ces nam hwj seem has rua nam ntsuag tas, me tub, koj mus es nug huab tais qaum ntuj es huab tais qaum ntuj has li caag rua koj lug has rua kuv xwb os mog. Ntsuag ho teb rua nam hwj seem has tas, txiv hlob hwj seem, kuv mus nug nam huab tais qaum ntuj ces huab tais qaum ntuj has tas koj tsis kam muab koj tus pas ko tso li, koj tuav quas tsawv hab koj ncig nkuj nkawg rau ub rau no vim tas tus pas ko muaj hwj huaj luj dlhau lawm na, es koj tsis kam muab coj mus rau leej twg li, koj ho nyob txug taag li nuav no mog. Thaum Nam Ntsuag hais li ntawd tag rau Nam Hwj Sam ntawd, Hwj Sam xav xav, Hwj Sam tas yog lus. Nam Paj ho yog thaum Hwj Sam yug lug ces Nam Paj ib txwm ntsug Nam Hwj Sam ntawd lug txawm nruab thab lug li no. Thaum Nam Hwj Sam hnov Nam Ntsuag thaam li ntawd tag, Nam Hwj Sam xav xav, Hwj Sam tas yog li Nam Ntsuag has lawm tag. Vim tas tus paj hov thaum Nam Hwj Sam yug lug ces yeej ntsug Hwj Sam lug txawm nruab thab lug no. Thaum Hwj Sam muab cev kag rau Nam Ntsuag, Hwj Sam has rau Nam Ntsuag tas, me tub na, koj coj mus koj khaws zoo zoo os mog. Tus nom paj no yog ib tug paj nyaj paj kub es koj coj mus txhawb koj lub neej os mog. Thaum Nam Hwj Sam muab cev rau Nam Ntsuag tag ces Hwj Sam pais zaum los yog pais nyob ua xa ma thib ces Hwj Sam npaj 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 ib plag ces Nam Hwj Sam cia li yaa lauj. Hwj Sam yaa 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 mus saum qaum ntuj ua pluj plag saum tau huab lawm lauj. Thaum ntawd ces Nam tsis pum Hwj Sam lawm, tshuav Nam Ntsuag ib leeg nyob ntawd tsev Hwj Sam hov xwb. Nam Ntsuag xav xav, Ntsuag ho muab tog txum hauv kev rov qaab lug dlua os, Ntsuag nqa lub kaub khaum vaub kib a, thab tus nam paj nyaj paj kub peb lub taub hau nab ntawd ntsug Ntsuag lug tuab quas si. Ntsuag muab txum hauv kev lug ces Ntsuag lug lug tawm plaws rau ntawd los pov saum lub nyuag tsev ua caag. Taab sub quas lug os, tshav ntuj quas ntsis, me kab me noog mas quas ntsuv quas ntsoom rau ub rau no li lauj. Lub sij hawm ntawd ces Nam Los Paav suav tus ntxhais tsis txawj tham lug hov nyob tom tog tsev ho qw has tas, tus nam tub hluas uas mus noog nam huab tais qaum ntuj lug txug tod lawm lauj. Thaum Los Paav suav tus ntxhais has lug li ntawd ces Los Paav suav nov dheev lawm hab ces ua rua Los Paav suav mas zoo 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 sab li lawm ntag. Los Paav suav ho tawm plawg lug ua cas nam tub ntsuag lug txug tod lawm ces Los Paav suav ho coj tub ntsuag lug huv tsev ntag. Los Paav suav has nam tub ntsuag tas, koj mus nug nam huab tais qaum ntuj, huab tais qaum ntuj has li caag xwb me tub? Nam huab tais qaum ntuj has tas koj tus ntxhais ces nws tsis tau ntsib tus neeg nws nyam, tus neeg nws hlub, yog nws txij nws nkawm, nws tsis txawj tham lug, yog hnub twg nws ntsib ces nws txawj tham lug nws no. Thaum nam Los Paav suav nov tub ntsuag has li ntawd lug, ces nam Los Paav suav zoo sab hlo has tas yog li ces tus neeg nws hlub ces yog nam ntsuag lawm ntag. Yog tus me tub khaub khaub hlab no li lawm ntag nws ho txawj tham lug. Thaum nam Los Paav suav has li ntawd tag nrho ces Los Paav suav has rau nam ntsuag tas, me tub, yog koj tsis xaav los caag no, kuv muab kuv tus ntxhais rau koj yuav na. Koj lug txug tod es kuv tus nam ntxhais ho txawj tham lug tas tus neeg uas mus noog huab tais qaum ntuj lug txug tod ces ntshai yog koj lawm es kuv muab kuv tus ntxhais rau koj yuav es koj lug ntsug kuv nyob ua kuv tus me tub lawm, ua kuv tus vauv hab nawb, es lug ntsug kuv nyob es kuv muaj li caag ces noj li ntawd, kuv muaj li caag peb siv li ntawd os mog. Koj mus los koj tub tsis muaj nam hab tsis muaj txiv lawm ces koj txom txom nyem khaub khaub hlab ces koj lug ntsug kuv nyob kuv mam hlub koj mog. Thaum ntawd tub ntsuag ho xaav xaav, tub ntsuag ho teb rau nam Los Paav suav tas, ua li ntawd mas txiv hlob, yog koj kaam no los kuv kuj pum zoo li koj has hab mas. Thaum ntawd ces Los Paav suav has rau Los Paav suav tus ntxhais hab Los Paav suav tus ntxhais ho teb tas, yuav los kuj yuav, nraug los kuj zoo zoo nraug hab ntag. Ces tus ntxhais coj tub ntsuag mus huv vaj huv tsev mus nrhav khaub dluag rau tub ntsuag hnav taag ces ua caag os tub ntsuag zoo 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 nraug, tsis muaj ib tug hluas twg yuav zoo npaum li tub ntsuag li lawm hab lauj. Thaum ntawd ces Los Paav suav has rau nam tub ntsuag tas, me tub, kuv muab kuv tus ntxhais rau koj ces taag kis sawv ntxuv es kuv yuav xaaj xo mus rau nam txiv pej xeem sawv quas dlawg es yuav ua ib rooj tshoob los yog tas yuav ib tsum mov yuav hu taag nrho zej zog tuaj noj yuav noj peb hnub peb hmo nawb. Thaum ntawd ces nam ntsuag has rau nam Los Paav suav tas, li ntawd mas txiv, yog tas koj ho xav tau los ko los ua los mas txiv. Thaum ntawd ces los pav Suav mus tshaaj xauj thoob quas plaws ib tsoom nam txiv pej xeem ntsoov quas dlawg li lawm ntag. Tag kis kaam ntuj ces luag tuaj tua txiv nyuj txiv twm os, nqaa nyab nqaa txaj tuaj pub lawv. Luag ua li ntawd taag ces lawv luag ua nqaj ua mov noj tau peb nub peb hmo ces muab ntsuag hab los pav Suav tus ntxhais tuaj txiv ua nam txiv lauj. Puab noj taag li hov ces ntsuag tau lug ntsuag los pav Suav nyob ces hab tau yuav los pav Suav tus ntxhais ces ntsuag muaj nyaj muaj txaj, ntsuag muaj lub khaum fob kib hab tus nam pav nyaj pav kub ntawd coj lug txhawb rua nam ntsuag lub neej hab. Ces ntsuag ua dlaab quas tsi los nce teb ua dlaab quas tsi los tau khwv nyaj khwv kub los nrwg quas lawg lug li lawm lauj. Thaum ntawd ces luag zej luag zog saib tub ntsuag tsim nuj tsau nqe taag, tus twg los muab tub ntsuag saib sab sab ces ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa muab tub ntsuag tsaa ua ib tug xeev laug kaav zej kaav zog. Thaum ntawd ces tub ntsuag muaj muaj nyaj ces tub ntsuag coj nyaj mus pub ib tsoom nam txiv pej xeem txhua leej txhua tug los yog cov neeg txom txom nyem ib yaam li tub ntsuag tsis muaj nam tsis muaj txiv hlub. Tub ntsuag muab coj lug nrug tub ntsuag nyob ua hauj lwm rua tub ntsuag, tub ntsuag pub mov pub nyaj rua siv lauj. Thaum ntawd ces tub ntsuag lub koob lub moo nrov nrov ces nrov mus txug tub ntsuag tej kwv tej tij tej nam hlob txiv ntxawm. Tej nam hlob txiv ntxawm ces txaam txaam mus tsis kav los tias tsis tau luag tuaj saib tub ntsuag li lawm lauj, vim tas tub ntsuag dlhau mus ua ib tug neeg muaj nyaj muaj txag los tub ntsuag tsis xaav li caag. Thaum luag tseem cem cem tub ntsuag los tub ntsuag xaav has tas yog tub ntsuag cov kwv cov tij no ces tub ntsuag ho nqa nyaj nqa txag mus pub tug muaj tes tsis luaj twg, tug tsis muaj tes txom txom nyem tes tub ntsuag pub ib leeg ib nyuag choj nyaj rau coj mus txhawb nqa lub yim neej kom lub hmoov neej nyob xws li teb mus xws li chaw lawm ntag. Thaum tub ntsuag mus pab pab li ntawd taag ces tub ntsuag rov qaab lug nyob huv vaaj huv tsev saib xyuas ib tsoom nam txiv pej xeem li qub lawm xwb. Thaum ntawd ces ua rua Los Pav Suav tus ntxhais hab tub ntsuag ob tug lub neej tes zoo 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 tsis txawj taag li lawm ntag. No kuv yog Vaaj Li, kuv tsuas coj mej lug noog tub ntsuag hab Los Pav Suav tus ntxhais ntxawm ob tug lub neej lug xaus li nuav. Yog tas muaj lub caij lub nyoog los yog tas muaj rua lwm zaj dlaab neeg, kuv mam rov qaab coj lug tham coj lug has pub rau peb sawv dlawg tau noog nawb mog. Es sawv dlawg nyob zoo hab thov sawv dlawg tuaj pab txhawb nqa Vaaj Li li kuv has dlaab neeg hab os mog. Es mam sib ntsib dlua nawb.